ya mu unu yi. Becky, uwẹ a sọ kẹkẹ. Say, okay, me, I just start to dey saga am as I dey saga my lovely daddy. You say I get papa. Yes, so I get papa for Nigeria. But Daddy AK, e don tey, uwẹ zuọ, you dey craze o. E never tey wey me tell una say my name na Ivie Nivie Bobizua Adun Ivie Nivie Akobeghian. Ivie Nivie Igiatọ, Ivie Nivie ọmọ ebungbe. Never tey wey I dey tell una. Erha imẹ, iye imẹ ne ọ wu nẹ na vbe obọ yẹn ma ko be gie ẹre kua, wa sun, wa wẹ. I still dey look you since. Dey look you, you go change, you go stop. You go stop. Don't because of Edo, Osadiaye. Please. Don't because of Osadiaye. Please. Lahọ. Lahọ wo. Wa Osadiaye a vbe saga, ye ba vbe ivọ. Zame mwẹ, wa gbe ọvba agbọn. U miẹn ne ọ dẹ gbe zame, okay, ya wa sun gu. Efa do la wẹ egbe nọ khian. Ukpo ayọn ni na vbe ye uwẹ obọ, wẹ khian wa wọn khian. Wa vbe wọn nẹ, ẹdọkpa, ẹdọ vbe do wa vbe wẹ egbe ni mu ekia ladian. Ekia wẹ na ne tuẹn na. Wa do de ekia. Ekia Frank Victor. Ekia Frank Victor o. A saga Akobẹ wa gbe ọvba agbọn. Inọgba wa gbe ẹ. Ọ ma mu wẹ vbe ma wa saga Akobẹ, wa saga erha. Wa look at my great daddy AK. Ọ wa vbe France na vbe agbọn na. Very soon also, boy, ye gion wa gbe ọvba agbọn. Mẹ te a wu wẹ, wẹ aro vbe ivbi mẹ. Ogun ọgbuẹ, I ma ye yi asẹ. I na ye obọ do ọga ya wa ghe wẹ. Mu ọtẹn mwẹ ladian, ovbi ọe. He, Osanobua. You people will not know what I went through. But I could not tell him, because if I tell am, he go say na Monica come still send me, me I come beg am, me for don dey saga am again. I kept calm. I was like, wow. Jesus. That was when I started, oh God, this friendship no dey favour me, oh Jesus. Ọdamẹ, I na vbe akọn. I na vbe akọn. Ne ogun na gbuẹ, iyobọ ne ovbi iyeke ẹtin, wa sun wu, sa ẹmwẹ rre, wa gbe o. I na vbe akọn, I na vbe akọn. A wa vbe zẹ kpẹba wẹ, wa ma bẹghe Monica wa gie nọ ya rinmwian. A wu wẹ na rinmwian. Ne Monica, just look, Iyeki is a presenter. Wẹ ta ọmọ nu, ọmọ nu ne ọ ya gbuẹ di ne rinmwian. But Daddy AK is not a presenter. You just want to bash on your father at any given moment. Wa gbe o. A wẹ. Kai mẹ. E video na wa ro ẹdẹ, a wa mu ẹn na ẹdẹ egbe yan, egbe okhuo yo na fo ma so. Ya plug in ne phone. A ko da ivbe na ma so. Wa gia wa so ghẹ nọ tu yọ gie ogie. If you are not gonna answer, you are focused on Akobẹ, wa gbe o. Akobẹ ne uwẹ focus yan, ya ghe ẹmwẹ o Spain, o France. Ya ghe France, ya o vuọn nẹ sin. Na wa ya guan na, erha mwẹ ma mu egbe vbe hotel ne ọ ye. Ehọ vuọn nẹ sin, wa gbe o vbe agbọn. Which saga you dey saga? Dey saga wẹ khe do saga vbe ovbi ekia na ne uwẹ mu khian ne uwẹ do ya fa egbe ua ni vbe abọ na la wẹ egbe ni fa agba na la wẹ egbe na do ban uwa. Ne u na do ban uwa, u na mu ekia na ladian ovbi ekia. A ghe ovbi ekia o, ovbi ekia Frank na khin. Ovbi ekia Frank wa gha screenshot. Ovbi ekia Frank wa ye. Mẹ i wa bẹghe nene eki na, Osanobua ya o. Ọna Frank ya ta wẹ, I fuck proud mum for back. I na wẹ ne ọ tota yan kia. E proud mum ya sẹtin tota yan egbe kia na. Then unu dan nu mẹ, unu a na gbuẹ vbe agbọn. E proud mum ne ọ biẹ ọmọ eva nẹ, ọ sẹtin tota yan kia na. Ekia ne ọ ma gia ye, ẹgun mwẹ yi irẹn sin, Osanobua. Lẹta la wẹ kia rre. E lẹta la yẹn kia wẹ rre itu ẹse na wẹ ti si ẹ, ọ na wa si lẹta ne ọ vbe uwẹ yin, ne u su uhunmwu. I fucking proud mommy na, Osanobua. Wow, ekia ni a gha kpọlọ. Ọ i wa mu ekia ladian na wẹ. Ekia na wẹ wẹ proud mommy tota ye. Proud mommy, ye obọ ọmwa ru wo ya la ẹmwẹ egbe rẹ. Proud mommy, next time u na bẹghe egbe ovbi ekia na, u wa lẹ. Kẹrẹ wẹ wa vbe tota yi vbe ẹse. Ena bola gha rria. Prime Mommy ne ovbi iye mwẹ, ena si a hiẹhiẹ. Irẹn u ma tota ye ọghe otọ, u ma tota ye ekia na. Wa ya tota ye ọna hẹ, ọnana. Daddy AK, ghẹ kie Frankie, ghẹ kie Osa ẹmwẹ vbene ọ ho avbe izagagbo ne ọ sẹ uhunmwu, ghẹ kie ẹre. Ekia. Ọ i wa mu ekia na rre na, ọ ya ma sẹ mwẹ. I na wẹ, Becky, ọna wẹ gha tie, Daddy, pick my call. Daddy, I fit go remove am. Daddy, you know I love you. Uwẹ vbe wẹ ekia na ne u ma lẹ, wẹ vbe miẹn egbe ekia na, u ma vbe wẹ egbe body training, u na vbe wẹ ekia na. Ah, wa eso wa ugbe, ọ mwẹ ekia na ru, mẹ gua wẹ ekia ne ọ kpọlọ, but egbe ekia na. Vbe imẹ da biẹ ọmọ, ikpia eha mẹ mwẹ. I get three boys. When I new born my boys, they no even get this kind of people. Ya miẹn eke mu ye lagbalagba. Hey, Frank, you don't be ọba. Ye kia nọ bu khian, I wa gbuẹ ladian na gbe Osanobua, wa sisi ghi na wo ivba bọ la na egbe nẹ. I na wa gie ye uwu egbe na mu nu gie. But ọ da mwẹ o, I wa sunu, because he was my friend. Yeah, then, wa na fi ẹkun lele, wa gbọdọ wa na sunu. Friendship ọ gbuẹ. Wẹ ne regard ọmwa rhọkpa, wa ho owa vbe agbọn. You wey no dey regard anybody. You wey dey insult your senior brother. I go insult the Pa Okobe. Pa Okobe rẹn de tu wẹ this, wa sunu. Ya ghi nu ẹbọ nọ, e de lo yo, na ke mu ẹbọ gbe uwẹ. Ne imẹ ya lẹ live video na, ma mu ẹbọ gbe mwẹ wẹ ivie o. Hey, I do post ẹ. Ẹbọ na mu gbe uwẹ. Ọ gbe mwẹ 100 nẹ ne uwẹ wa ya la social media. 100. Ugbe. Osa ye mwẹ rre. Osa ye mwẹ rre ne ovbi iye kọ ẹtin. Ugbe. A yi Yoruba mu ẹbọ gbe nẹ. A yi Ẹdo mu ẹbọ gbe. A yi Ijọ mu ẹbọ gbe. A yi Urhobo mu ẹbọ gbe nẹ. A vbe ye. Vbe a tie ẹghẹ. Emwi a tie wẹ, Atisẹ, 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 ẹvbo Ghana, iran vbe ya mu ẹbọ, de ẹvbo na ma ya mu ẹbọ gbe uwẹ, a yi Ẹdo mu ẹbọ gbe, a yi Igbo mu ẹbọ gbe, sọtẹ iran na tie, Ọsakaba bomi o, Ọsakaba bomi, ọkanabia, ọkanabia, bia, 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 zuzuzu, bia. Bia zuzuzu bia, wa bia ye uwẹ Frankie bia, Aziza bia ye uwẹ Frankie bia. Amadioha, bia ye uwẹ Frankie bia. Bia zuzuzuzu bia. Hey, ya bia ye ọhun nẹ. Yoruba mu ẹbọ gbe iran na gha tie. Sango, wa o, wa, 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 wa o, wa, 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 wa joko si bẹ ye Frankie hu. Wa, wa joko si bẹ ye Frankie hu. Ya ghẹ ẹbọ ne iran gha vbe otọ Yoruba, odọ joko si bẹ ye ọhun nẹ. Wẹ ma rẹn, wẹ te mwẹ rẹn Yoruba. Wẹ ma rẹn iran joko si bẹ ye ọhun nẹ, ọ joko si bẹ, ọ joko. Olokun, wa joko ye Frankie hu. Isango, wa joko ye Frankie hu. Iran ya vbe rre, iran na do joko ye ọhun, iran na do tota ye ọhun. Wa joko, wa joko, wa sẹ uhunmwu. Ọrọmiọn, ehia wa joko ye ọhun nẹ, wa joko, wa joko ye uhunmwu Osa ẹmwẹ ne ovbi iye kọ ẹtin, wa joko. Iran ya joko ye ọhun nẹ, iran si pẹvbe ye ọhun. A hian mwẹ dan tin ye ọhun nẹ, a zẹ vbe oso tin ye ọhun. Ọ na do mu ekia fua. A market. Ẹ tu wẹ gualọ saga, wẹ mẹ miẹn emwi. A ma dede kpa, a ma suẹn saga na. Wa hoho. Dey craze, dey mad. You wẹ? Me, I no be like you. Wey you dey come out for live video, come dey insult your godfather because you are a useless boy. You insulted Pa Taju Omoruyi. You were take as godfather. Pa Taju Omoruyi. Vbe uhunmwu dan na ghẹ a ye emwi uhunmwu dan, vbe ọ ya mu ẹbọ gbe, vbe ọ ya mu uwẹ ye eghan, vbe ọ ya mu ọtuẹn ye eghan. Irẹn vbe igho ladian ne ọ ya save you. You denied him wey he's not your godfather. He never baff wey go be your godfather. Who godfather help? You think I'm that kind of child? Daddy AK knows. I respect him. Emọ ya nọ mwẹ otọ lagba, ima ya wa rhie uyi. Gbegbe. Iwuyi mẹ ne ọ vbe rinmwian a wa fi obọ ladian. Ye mwẹ erha mwẹ Akobe, I wa fian fua. Vbene iran gia ho uhunmwu kua na, ọ gha ho owa. Saga don go another dimension. Justice for Frank. Justice for Osaẹmwẹmwẹ. Justice. Uwẹ khian justice vbe evba na, justice for Ọbọrege, usun uhunmwu vbe agbọn. Ebo a wu na wẹ na justice. Ebo a wu, uwẹ ọga gbe, you say na ọga na kpa boy wey die. Your brother wey die. When your papa still dey alive, na your papa kpa am. Wa do tọ ni ma gbọn. Wa ho. Erha vbe agbọn na mu ọmọ yi eko owa nọ ye. Owa nọ ye vbe ọ i ladian vbe eko owa. Ọ ya, idiọn vbiẹ ọ ka ye owẹ, ọ ka si owẹ gberra. Wa ho owa. Erha ne ọ biẹ erha mwẹ, ne ọ ma vbe agbọn, is 100 and something years, ọ ye erha agbọn. A ma mu ovbi, ọ ma ye obọ mu ovbi ẹre ye otọ dẹ. Wa gbe o, you came out. Fi ukpẹ gie evba mwẹ, fi ukpẹ gie evba mwẹ. You dare. U wa mu ẹbọ gbe, a ma sẹ wa mu ẹbọ gbe, wa sẹ uhunmwu. Na you start. You referred. You no fear. U na ya vbiẹ ukpẹ gie. Ediọn mwẹ ne ọ ghi ye ghẹghẹghẹ. Ne ẹmwẹ eso gho uhunmwu. Urhu ne ọ vbe ivie, u na, wẹ ọ ka ya fi ukpẹ gie, wa gbe ovbi na ta ẹvẹ ka vbe vuọn ọmwa. You think the fans will be looking at you? You are mad. Asọbọ ye saga rẹ. Come and say justice ni vbe abọ fi ẹkun ya lele uẹ. Let's do it the way ma ka vbe ya wẹ. Ọkpọvbe owe ni, ne uwẹ wa ti mẹ ni, ọkpọvbe owe, ọkpọvbe Austria, Austria. Eba mẹ khian wẹ egbe khian ọkpọvbe owe yu ọhun vbene I ka vbe ya wẹ before. Ya gha vbe iwinna wa vbe yu ọhun kpo, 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 kpo. A wẹ 10 minutes vbe wẹ yu ọhun vbe kpa vbe iwinna. Ya de kpo, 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 kpo. Ya vbe so wa kpo, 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 kpo. Wa ho, ho. Very useless boy. This son of a bitch. Don't insult Mama Kevin on my platform. Please, don't do that. Don't do that. I will not lie to you. That woman is trying. But the boy is an idiot. It's a mistake. That boy is a wrong child. If they say na only you want, say if you must marry, me, I no wan marry again. But if I wan still marry, no problem. But they say na only you wan be the useless boy because you are not a man, you are a boy. Man dey get big prick. Boy na dey get this kind prick like you. They say na only you wan remain. Say I must marry. God forbid. But here I marry Ekiana. Later they'll say, adulterous woman. U ya ghẹ vbe owa, mẹ do marry egbe Ekiana, iran na gualọ Ekiana hue. Wẹ gi mẹ ba vbe Ekiana ye uwe na. Frankie, u mwẹ zin Ekiana ye uwe. Mudia, I wan chook this prick for Kpekos now. Frankie, eki wẹ ma titọ na kpikọ. Eki wẹ ma sa kpiki mẹ. Oi. Ọmọ la kpikọ. Frankie, Ekiana wẹ a ziẹn ye uwe ni vbe abọ fi ẹkun ya lele uẹ. Ekiana wẹ mu khian. Ne u sẹ uhunmwu. Ne u salọ vbe agbọn. Ne ọ viọ agbo vbe agbọn. Dem dey laugh. Say, it was a mistake because u ma da mẹ. Making friendship with you was a mistake. You think you be insulting my father. You insulted my sister. I kept quiet. I kept mute. Because my sister is a presenter. Okay. May you not come still change and say, I come dey beg you. Because you first change am before. We first still settle. May you not come dey talk and say, I dey beg you. Na Iyeki send me, he go be here. Na she send me. May I come make friendship with you. May I for beg you, may you not saga am. I kept mute. Then wa le gba ko bẹla de ogun ọgbu. Wẹ a sẹtin fi de ekite da de eke. Ẹ ne u sẹ uhunmwu vbe agbọn.